الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام، أما بعد. Kito muliakan para ulama, para guru-guru dan ustad. Kito hormati Bapak Ketua LPM yang hadir. Selanjutnyo, kakak ambo, dunsanak ambo, tu Bapak dosen di UNP, tadi baru basajarah, kironyo sakampuang satanah aia, durian kapeh, musajik kami sama. Tapi nyo udah jadi dosen, lah gagah nyo jadi di Padang. Awak jadi pakiah nyo kadang-kadang. Jadi, ambo bangga sabananyo, mamak-mamak, apak-apak, bundo-bundo ambo, ambo bangga. Masuak ka Kota Padang, ka Kota Padang dari Pariaman, kironyo siko dunsanak ambo yang banyak tibo. Baa sagalo dunsanak nan hadir kini, agak bangi jo bacaliak ambo nah. Baa lambek nan tuanku tibo, ambo tadi kebetulan baru barangkek dulu pado ibu ka masajik ko. Ambo barangkek 5.30 lai ko. Ambo lansuang ka pondok pesantren, kebetulan kami bisuak ado acara di Lunang, Pesisir Selatan. Ambo manjapuik anak ambo di pondok pesantren, kebetulan tibo di Pulau Ayo. Apo itu? Buayo, apo tu? Buayo. Buayo, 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 eh. Ah, mintak paruik. Ah, kok tahu ambo dulu sanak siko? Ndak ka makan-makan di kadai, lansuang sajo ka rumah, eh. Tadi makan di situ, awak sadang makan, ustaz menelepon enam kali. Caliak tu macam, oh, makan enam kali, dah, awak darurat, dah pulang, dah, dah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, walaupun ambo agak lambek tibo, tapi siko raso barubek ati dunsanak. Nan maagiah sambutan dunsanak ambo. Tapi alun tahu ambo masuaknyo urang Durian Kapeh, masuaknyo urang Tiku lai. Adeknyo lah turuik ambo. Di ma nyo tahu Sukobo Koto, di YouTube tahunyo tu. Ya, jadi kami sakampuang. Jadi, walaupun ambo sakampuang jo Pak Doktor, walaupun ambo sakampuang dengan beliau, tapi indak mengasingkan kepada seluruh masyarakat yang hadir, Ketua RW, RW bara, RW 6, RW 4. Antara personal yang P satu W. Nah, tulisannya kan tulisan apa-apa je, Pak. Ah, RW 6, Aia Tawar Barat. Oh, talampau di tonggak barat. Barat je nampak siko je, Mak. Oke. Indak basabuik namo, indak batambah gala, umumnyo seluruh masyarakat Aia Tawar yang telah hadir di Masjid Afdal. Semoga partamo dan utamo sakali bisa kito basamo-samo dalam rangka tahun baru Hijriah ini bisa mensyukuri nikmat Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil, ulang baliak, Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo kito haturkan kapado arwah junjuangan alam, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Karano kini kito lah mamasuki tahun baru Hijriah, 1444 Hijriah. Kalau batanyo ko saketek Bapak Ibu, kiro-kiro awak nan tibo kini ko, kiro-kiro lai amuah mati ka indak? Lai. Ko mau di Tuhan. Sabalun kaji ambo sampaian, dunsanak ambo, baiak nan tuo, baiak nan mudo, kiro-kiro awak lai amuah mati? Ka iduik se awak salamonyo? Ka di dunia ko sajo awak salamonyo? Iyo, awak ka mendekatkan diri. Kalau iko bantuak itu sanak mulai tawa, ndak pernah kalamu umur dah. Ah, bantuak yang mana lah umur tadi? 23 lah. Ah, tu lah kalau umur apa yang naik sini. Oke. Kalau kita memperingati tahun baru Hijriah, kita mensyukuri tahun baru Hijriah datang, apa yang harus kita siapkan untuk tahun depan? Mungkin ambo tahu kok, kemarin tahun mungkin ado tingga-tingga solat, tahun patang ko ado bagunjiang, tahun patang ko ado dak bakasapon badusanak, tahun patang ko ado badusanak bakorban. Lai ngarati awak patang ko? Lai ngarati mamak patang ko? Patang ko. Patang ko, mungkin awak ajo ndak sumbayang. Patang ko, bilo patang ko tu? Ajo apo itu tujuan? Patang ko tujuan. Lalu saudara-saudara, kemarin-kemarin, tahun kemarin, 1443 kita mungkin belum sholat, mungkin belum bayar utang, mungkin ado juo nan bakasapoan badunsanak. Ah, maka hari ini, khairun nas, sebaik-baik makhluk manusia itulah yanfa'un nas. Urang nan paling hebat di dunia adalah urang yang bisa bamanfaat bagi urang lain. Tu mangkonyo peneliti dunia mangatokan urang yang paling berjasa di dunia adalah Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manfaat sajaknyo iduik sampai kini masih, wasiat beliau masih, hadis masih, agama yang berkembang masih kito bermanfaat bagi kita. Maka, Bapak dan Ibu, jamaah Masjid Afdal Air Tawar Kota Padang ini, pastikan kita malangkah ka ma kato, ka kubua. Ambo ndak ka manunjuakan, ndak ka mambagon masalah dunia ka mamak. Ambo tahu, Pak, ambo urang Piaman, awak urang Padang. Labiah maju, labiah canggih, labiah bapitih, labiah kayo urang Padang. Ambo ndak ka maojoan dunia. Ambo kini mangecekan, sakayo apo juo, sagagah juo, satinggi juo pangkek, ujuangnyo minda tema, taya barati, mati. Katakan tuak mah. Lai talok mangaji lewat laki 9.30 ah. Itu kan lamo lah. Iko je 10 minit dua pandai macam awak. Ah, lai talok laki jam 10 ah. Laki 10.30 talok. Laki jam 11 talok. Yang indak. Tingga aja lah amak dari masajik. Komo jam 10 ambo pamit bakalai. Itu nan mambuek ambo sanang tu, sanang. Mambuek ambo sanang mangaji tu, urang tu nyambuang. Kalau ambo baco je kaji je, wah, urang tu lah mah. Nyambuang itu nan mambuek awak semangat ceramah. Lah, wah, ya. Jadi kini apa yang kita siapkan untuk tahun depan? Awak kan salah berpikir, awak tahun depan sudah ruko aneh. Tahun depan, alah kalua PNS wak andaknyo. Tahun depan, lah rumah wak andaknyo. Tahun depan, karyawan situ lah maju andaknyo. Itu program awak sanak samo awak. Kito ndak pernah talintek di tangan awak doh. Sabalun kadai awak tu sudah, sabalun rumah awak sudah, sabalun PS tu awak sudah, sabalun awak jadi pegawai, sabalun awak jadi anggota DPR, sabalun awak jadi jadian, awak ndak pernah talintek di awak doh. Kok mati den laki tu. Baa kiro mah, Uda. Baa untuak pandapek Uda. Uda kan ndak baganau umua jo ambo beda. Paling-paling Uda tahun 70 lah lagi lah. 72. Kan beda saketek jo ambo tu. Kalau seandainyo ambo lahia 73, satahun beda umurnyo. Kalau seandainyo 73, ambo lahia. Uda lah, tu kalau Uda lahia. 72 samo lah, lahia pasti samo mudo itu. Kalau seandainyo ambo tu 73, satahun sajo. Ah, cubolah. Awak mudo lai ko, pensiun juo tu lai. Kadang-kadang, Pak, awak patamo di Kota Pariaman, yo. Umua 26 tahun ka kanda. Maningga. Ambo takziah, manyampaian pelepasan maningga tu, a kecek muncuang buruak ambo. Ambo pikia-pikia lah malaikat mauik ko je. Manga urang umua 26 tahun ko dicabuik, ko nan tuo ado. Barati. Iyo, nan tuo ko lah. Ah, kana, wah, bajio ya. Tapi nan heran awak ko, baa nan mudo ko nan mati. Di sinilah kebesaran Allah. Itulah rahasianya. Kiro itu sanak, kito ndak paralu nunggu tuo, sanak. Antahlah, ambo mudo lai. Lah barawat di Sudarso, lah barawat di Baiturrahmah, lah barawat di RC Bukittinggi, lah masuak ka Thailand, ka Bobek, ndak mati doh. Atau sampai bawah, mati, eh? Lu ado ciek alah, Pak, sumbayang lu sato, bajamaah ndak ado, basadakah pacah pilik kariang, baco Quran ndak lo jaleh. Ah, mati, eh. Mati anak buah gati mamak tu, Mak. Sumbayang indak, poso indak, mangaji indak, bazakaik indak, basadakah indak. Tu mati, mati anak buah gati. Ah, yo, mati anjiang, yo. Mangarati amak, mangarati. Ah, jan sampai iko tibo dek awak. Ah, ikolah, sabagai nan sabuik dek ketua tadi, ikolah tujuan kito berwirid, Pak. Untuk maningkekkan prestasi keimanan dan ketakwaan kapado Allah. Kalau kito lah tahu sado, kito lah tahu sadonyo, bahwa semua yang kito cari akan kito tinggalkan. Sabanyak ko mamak, ibu nan dulu iduik pado ambo, ado nampak dek awak urang maningga mambaok suami, eh? Bajanji saiduik samati ado urang? Ado nikah lai dah? Ado nikah lai sanak? Ah, iyo di tapi lauik. Bawa ka tapi lauik dah pernah? Di ma lauik siko? Balakang ko. Tapi kalau dulu, Bapak Ibu saji, mandok ka lauik ni, waktu kito pernah di lauik, ya kan? Kiro kencong. Ya, mau saran saudara, Bapak Ibu, kalau musajik lah sudah, jan diukua jo kompas. Bakarajo wae. Nan ka musajik ukua jo kompas. Kalau lah sudah, ukua maksud, tapi kencong kan? Paniang lah musajik, paniang lah acara. Kok kesalahan awak, dek musajik lah sudah, mau ukua. Jadi ukua lah sudah. Kalau sudah tu lah biar lah. Tapi kalau ka musajik, silakan diukur. Nah, jadi, ndak ado urang tu. Lah banyak urang maningga, ndak ado. Kalau bajanji saiduik samati, wakatu di mahasiswa, wakatu di siswa SMA, duduak di tapi lauik sekarang. Demi batu ini yang, iya. Kalau samudo, oh, pandai lo batu dulu dah. Namun mangompal namonyo. Mangompal namonyo. Demi batu ini ya, dunia ini milik kita berdua saja ya. Agak cek pada tu, iyalah. Kalau awak baduo sajo punyo lagi bumi ko tu di ma urang ko tingga. Yo, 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 je, yo. Kan murah ado itu je, Bang, je. Ah, saiduik samati lah, cinta samato-mato, cinta madu macam. Ah, itu maningga. Cubolah ibu, maningga suami ibu sanjo. Ado bakubuan sanjo tu? Jam sudah magarib maningga, eh? Ah, lai talok dek ibu balalok baduo inyo je laki pagi ni. Kalau malam pertama bakaja-kaja dulu, Pak. Ah, cubo malam terakhir tu, Bu Salman. Ah, maningga jo sudah magarib, ah, tu diam-diam je. Ah, jo, kini ko terakhir ko jo. Ah, kecil je jo lagi kini. Lai talok. Ah, tu bantuak e. Ah, dalam aja, Pak. Dalam aja, Pak. Artinya apa? Suami lah yang paling dekat saja, yang mausahoan awak, yang maagiah balanjo awak, nan maagiah babuliah anak awak, itu jo mati. Ndak bisa awak ikuik, Pak. Apolagi rumah gedung awak buek, apolagi kontrakan pasaraya, apolagi mobil Fortuner. Ah, oto kini lagi mobil, eh. Pajero, ayo, Pajero. Ko Pajero tu lai kunci e, ko, kunci e punya. Ni lah kunci e. Pi mati nanti ko. Oto baru suka pacar tu, dia patah ko, ah. Ado Oto tuanku pai mananyo. Avanza ko tu, kalau Avanza ko tu diambiak urang bantuak tukang tarapel, eh. Agak cek ajo tu, habis tu pai ko ka pajalan, ko oto cek punang nama ada tujuah, cek. Kalau ko bayar jual tu. Dia oto cek, ambo ayo ni, boy. Ah, kalau rasaki, baru lah ada, ada. Nah, Bapak Ibu, kita kembalikan persoalan kita. Apa itu? Kullu nafsin zaikatul. Yes. Urang kayo mati, urang miskin mati. Kalau lagu dia bajalan. Bukan main, eh, lagu, eh. Iyolah. Jadi artinya, kalau awak lah tahu dengan kullu nafsin zaikatul maut, kini ado nan ka dibuek ko, siapkan diri untuk mati. Pala itu tema. Tadi awak, tema awak kecek ketua, mempersiapkan diri untuk menghadapi tahun depan. Kiro dek tuanku tema diubah, siapkan diri untuk mati. Ambo alun bisa manjamin dunsanak ko ka sampai di umua 2024 tu tahu, ya. 2023 tu kalau urang sampai bulan ni, ya. Kini di bulan apo, jo? Dah. 22 bulan 8. Sudah berapa bulan, eh? 9, itu 7, dah. Oh, ya, apa lo, ya, gitu. Sudah berapa bulan, ya? Ya, apa balik, ya, apa lo, ya? Alah, bulan 9, 9, bulan 10, bulan 11, bulan 12, ampek bulan lai. Tantu sampai di bulan 3 lai, awak ka barangkek manuju Allah. Mati tu bak dialih bahasa Arab. Mati tu bahasa Arab mawata, artinyo pulang. Kembali. Kalau pulang ko, Bu, di Minangkabau, di adaik ni nan tuo. Kalau awak pulang tu bajalan babuah pati, malenggang, yes, tando urang Minangkabau. Caliaklah dek amak-amak, apak-apak, uda-uda. Caliaklah, pulang dari sana awak dari Jakarta, apo buah tangan, eh? Dodol, mantap. Pulang sana awak dari Medan, apo dibawa, eh? Salak. Pulang sana awak dari Pakanbaru, a dibawa, eh? Aneh. Pulang sana awak dari Padang, a dibawa, eh? Dibuang. Pulang awak di dunia ka akhirat, a dibawa? Amal. Lamang apo? Amal. Amal baik-baik, lamang a dibawa mati. Oh, jadi kayak gitu. Siang supaya manunjuakan amal tu lamang. Jadi, urang tahu aja, teh. Mati lamang ka dibawa. Siang je dia. Oh, iyo, iyo, biasa rentah, iyo bunyi lamang, iyo bunyi amal, betul. Iyo, amal, ya, lansuang je to the point, eh. Andai kato bisuak pagi, nan mananam datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik, bisuak pagi, alah cukuik nan ka dibawa tu sanak? Tu mangko jan mati sakali. Mati ko, Pak, kalau kami di pondok pesantren dibagi duo. Nan partamo mati suri, nan kaduo mati hakiki. Lah baraja ika masalah. Mati suri, mati hakiki lah baraja. Lah ka lempek di pondok pesantren tu. Baduo, tu ciek, tu ciek, lempek. Ada tigo, ada duo. Anak buah tigo tu anak sahabat ciek. Pesantren. Ka lempek pondok pesantren, lah mangaji jo mati suri jo mati hakiki. Amak lah 60 taun, buliah amak. Dutan pabeda, ya, Mak, eh? Kini ko ka sampai nunggunya, kalau mau tanyo, kini lah jaleh dek amak mati suri. Mati hakiki, ndak tantu jalah dah. Mati lah yang muah mati. Ha, mati iyolah, panek awak dah. Nah, mati suri itu apa? Mati suri itu dah bapisah tubuh dengan nyawa, masuak tubuah ka dalam tanah. Di bawah tanah, man rabbuka. Ndak ma rabbuka doh, man. Man tu siapa? Kalau ma apa-apa. Bisa atau benda? Kalau man itu urang. Man rabbuka. Arti aja tu. Alah, maksud apa? Arti aja. Walau ka pasin je lah kita tahan. Man siapa? Rabb Tuhan. Ka engkau, siapa Tuhan engkau? Itu partamo sakali ditanyo, Mak. Kini amak lah 60 umua, Mak, lah alun, Mak? 50 lah. Lah 60 umua, Mak. Lewat. Lah lewat lah. Iyo lah. Inyo mati deh. Maaf, Mak. Ambo bagarah jo Mamak. Manjago-jagokan mato, Mak. Ambo sadar, ambo lah talambek tibo. Jadi, kalau ambo serius, je, kok takantuak angek tu, ah. Kalau di muko, kok lah takantuak urang tuo, ah, jauah tu, ah. Kok basuo bukak paga tu, dek mati tu, pado mak jalan lo, dek nampak dek ambo salah, eh. Sontak lai ko, lagak lawi, basuo maju muko lai ko, men. Biar pun ka sudah ngaji muko lai. Lah. Lah jaleh mah mamak ambo, lah latiah umua 60 tahun. Dalam kubua, saminggu tu cukuik awak tingga di kubua di Garuda. Lah tibo malaikat mananyo marabuka. Ambo lah latiah 60 umua, lah ado urang mananyo-nanyo marabuka tu memang sampai kini. Alah labiah 60 tahun itu ya, lun ado urang mananyo man rabbuka. Dalam kubua saminggu cukuik ai. Tanyo limo, ma rabbuka, man rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Nah, cubolah salasaian kini. Iko nak dipikia ne kontora umah di Pasaraya. Iyo. Kadai sabagangan lah dah. Umah dulu Pasaraya tu mah. Ah, nan dipikia ne oto e ka batuka, nan dipikia ne ka baminantu. Pikialah ambo lah managah, pikialah umah, pikialah kadai, pikialah nan itu, pikialah bisnis, pikialah. Jan sampai awak lupo mamikian iduik ka mati, dunia ka baakhir. Artinya apa? Iduik ndak salamo doh, Pak. Dunia ndak salamo doh, Pak. Ah, dunia kok rancak mo sabantanyo, laki umua 45, lah 47 umua awak lah gedek. Lamak, lamak acok lai uji tu. Wah, namuah e. Ah, teh talua. Kan yo lamak ko nak. Baso teh talua ko manih, bismillah. Ah, labiah lamak. Padona lamo di siko kamari, rap, labis. Tu hakikat dunia, mamak ko tahu lah, tutua ko tahu lah. Kalau itu hakikat dunia hanya sekejap lalu sajo, kenapa gara-gara yang sedikit, gara-gara yang sekejap, gara-gara yang sedikit, gara-gara sebentar, kenapa Anda lupakan yang abadi, mubirakan dulu? Kito lupo sarugo tu. Kok dicaliak dek Tuhan sarugo, bawah dah aja wak dunia. Piliah awak lo bana caliak sarugo, cuma kok dunia ko lah iyo bana. Bacakak gara-gara dunia, bacakak gara-gara ameh, bacakak gara-gara tanah, bacakak gara-gara padusi, karajo awak salah. Tapi cakak ati, ati. Macam dulu kubua je lah. Di mana kubua tadi, kubua je tu tak indak. Lah maningga urang. Lah, iko nan bamuko, nan batanyo, babuka, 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 mati suri. Nan kaduo, mati hakikat. Mati hakiki. Mati hakiki ko baa ko? Awak ka pasa juo, awak ka Basko juo, awak ka Padang juo, awak bagalek juo, awak di dunia juo, awak makan minum juo, awak bagalek juo, awak aktivitas dunia aktif bagai. Cuma hati awak mangatokan, "Aku ndak banyawa, aku ndak bailmu, aku ndak bakudarek, aku ndak bairadaik, aku ndak basamiak, aku ndak babasir, aku ndak bakalam." Cubolah dunsanak, awak lai ado banyawa? Sia punyo tu? Allah. Ah, Tuhan. Awak lai bailmu sangenek? Sia magiah ilmu? Allah. Awak lai bakudaraik? Kudaraik sia tu? Allah. Samiak, samiak sia tu? Allah. Tuan niang yan deh, banci nan caliak ambo. Oi, kudaraik, kudaraik sia awak pakai? Allah. Samiak, samiak sia? Allah. Basir, basir sia? Allah. Kalam, kalam sia? Allah. Iyo Allah punyo sadoalah, eh? Pado lahiriah, eh, awak mandanga, pado hakikaiknyo basir la ilaha illallah. Mantun dudukan kaji, Pak. Jan murah-murah je. Ah, mati hakiki tu, Pak, ndak bacabuik, Pak. Allah mamatian. Kalau mati suri, dah, bacabuik amal awak. Kalau mati hakiki, awak matian. Ndak awak nan iduik, ndak awak nan bailmu, ndak awak nan babaik, ndak awak nan badarek. Tu mako urang tasawuf, urang sufi, kalau nyo sumbayang, aku tagak, ditagakkan Allah. Aku rukuak. Sabalun awak mangaji, awak nan tagak, awak nan rukuak, awak nan mambaco, awak nan basadakah. Tu mako sampilik tu awak. Sampilik tu urang siko. Kariang awak. Dek kariang eh sampilik eh. Sampilik ko panceke baso kampuang kami eh. Siko, apo kan? Pidie. Pidie ko lalu sampilik ajo tu. Pidie tu ngenek tu. Bakhil baso Arab eh. Panceke sangaik, sabab kalau taraso inyo punyo inyo sajo. Tapi kalau taraso dek awak ndak punyo awak doh, Pak, mungkin awak jadi bendahara Tuhan di dunia, Pak. Contoh ambo jadi bendahara, tiok hari Kamis ambo antakan anak ambo ka pondok pesantren. Dilaluan Tuhan rasaki tu ka ambo sadolah. Jadi awak jadi bendahara Tuhan. Ndak mungkin anak awak di pondok pesantren tu kan akhir tu langsuang rasaki turun di langik doh, di akhir ka awak diantaan. Baru kau mau akhir mana awak tahu bahwa itu rasaki anak awak dari Allah. Ko rasaki istri awak dari Allah. Ko rasaki kamanakan awak dari Allah. Ko rasaki adiak awak dari Allah. Nah, kalau awak mangaku seperti ini, bahwa awak ndak punyo ciek Allah juo doh, baru awak tanang pulang. Ko ndak payah mati, Pak. Lenong kapiri dah mancesek tarapi kain, kadang madu dikecek dari salah bulek. Diambiak eh, manciri eh, ado kato. Ndak ang salah bulek. Salah bulek ang, ciri eh, dah apa lagi. Ah, kau mau masalah? Asal gue sengene jadi apa, Bang? Ah, masalah itu, karena ndak pandai mamatikan diri. Sekali-sekali ambo sampaikan di Kota Padang tu, Bapak Ibu. Belajarlah Anda bagaimana mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalum mati. Masalah eh, pulangan diri urang sabalum diminta. Salang ladiang dah, tu mah ladiang tunggu pakailah. Jan tunggu dah kau minta. Beko inyo tibo minta, urang ladiang tu dua taratak dah. Antah lu basah lai, antah lu barasiah lai, tibo mati awak dalam keadaan kotor. Bilo tibo minta lai, diagiah. Ah, tu namo mati hakikat tu, sanak. Ah, tu yang bakaji ni, tu, kalau dari kaji kan, ajo cewek awak lah santiai, eh. Samo jo urang ndak baubek. Dia ndak ado sakik, dia ndak pernah baubek. Nyo ndak pernah dipareso dah, dia ndak apa. Pareso sakali, ah, jantuang eh, balah. Paru-paru eh, tabuak. Ginjal eh, sabalah padusi jelek. Asam eh, lah baurek. Anak buah tu mas, asam urat. Sakali pareso, basobok saudara. Ah, itulah beda, Pak. Masajik kalau ado wirid jo masajik beda, eh. Kalau ndak ado wirid di musala tu, Pak, urang kampung tu raso santiang di surang tu. Ndak ado salah itu, Mas. Bilo ka masuak salah? Bilo nyo ka salah, ndak ado urang manyalah. Bilo tadi lah, ndak, itu sih, ndak lah, ya, supaya ndak lah. Mah, ini, jadi dokter, jadi dosen, jadi pegawai, jadi polisi, jadi tentara, jadi satpam, jadi jadian. Di kampung awak jadian tu, pegang lah dah. Tapi kalau lihat tu milik model ko, ha, baru tambah basuo kekurangan lah. Contoh, tadi awak ndak tahu baa nan mati suri, baa nan mati hakiki. Awak ndak mangaji juga. Oh, model itu urang sufi, model itu urang tasawuf, model itu urang tu. Iya. Awak lah salamo ko cewek kau dipitih sanang awak, tak bukan sanang tu. Dak cewek cubo lah tanyo, ajo bisnis apa sih kalau tu. Banyak lagi lah. Ambo kawan ambo tahu Jakarta, ambo samo indak kan, oh, takaja. Siek basamo urang kayo di Jakarta. Bisnis ko banyak masalah tu. Ah, apa dia? Cewek dek banyak pitih sanang? Indak. Cewek dek pangkek tinggi lah sanang? Indak. Nah, tu baru bakaja-kaja urang cari arato tu. Kecek kok di arato tu, eh, sanang. Baru bakaja-kaja urang cari pangkek tu. Kato eh kok di pangkek tu sanang. Terus jadi di apo urang sanang? Urang tu sanang bilo nafsul. inyo ko tanang. Banyak pitih nan bisa nan tilek, tinggi pangkek nan bisa nan tilek. Apo nan bisa nan tilek ko? Liek Quran. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Apo tu, Ustaz? Ingek sajo. Allah tu bagi tanbiah. Ingek. Iyo ka tibo sakarang. Iyo bagi tanbiah. Iyo dah. Iyo. Oh, lah kali ampek pesantren. Kalah lo dia. Nyo sakolah pesantren mah kaleh. Ambo dah di mana dah? Ah, kali ampek. Saloka je sih. Ah, tahu ko apa hasil tadi, Pak? Sidinda. Pengajian, kuliah ini. Ko apa? Agak apa kuliah lah. Ko minta bini ka nyo, kiriman ka nyo. Nyo pai ziarah, apa suruh ka rumah? Ako tu ka mana lo? Di sari awak basobok di pondok, ndak ado macam caliak anak. Anak dia kan pondok macam caliak pondok. Picak. Oh, baju, ya. Transfer je lah, ya. Nah, kalau mau rutin, sakali saminggu hari Kamis. Baru hari Kamis kalau Jumaik rami bana dah. Ambo sibuk Jumaik. Ada? Tadi bos itu, urang apa dia? Ah, tu mau dapat informasi tamu dari itu siapa? Siapa nama? Dinda. Si Winda. Adinda. Adinda. Nah, dulu aku Dinda, padahal takana anak ini. Dulu Adinda ni, weh. Ndak mungkin anak nomor satu tu kalau Adinda tu, weh. Lah yakin. Lah, urang dia harus paham, jadi kita sepaham kita pada. Sama-sama suara pesantren lah. Kalau udah ada, Mat. Sah kalah udah tu, ya. Cuma lah, bukan kita, bukan lah, kalah. Kayak mana? Tigo. Kali tigo, tu sejarah lah. Baco bahaso Minang aja, aja dah. Awak selalu Bismillahirrahmanirrahim. Capek je, no? Nah, kalau kan awak pondok pesantren, pagi belajar, siang belajar, malam belajar. Ndak buliah bawa HP, pokoknyo awak rumah sanang, kalau otak di pondok pesantren. Kalau SMP, pulang SMP, lambek di rumah, amal bini ko lalai. Oh, iyo, rumah kawan, eh. Ado tangan di rumah kawan, eh. Pondok pesantren kalua paga tanpa izin, ndak bisa. Kalua dari paga tu, aku batanang, anu, liak. Minta izin ka pembina lo. Bara sanang awak. Ah, 350 sabulan tu je dah. Udah tigo je dah. Udah ada duo, udah tigo je, udah tigo, udah duo, empat je. Lah, kembali apa tu? Di rumah udah awak. Kalau ado awak punyo anak manganduang baru anian, kok lahia namo ko masuak pesantren. Amin ya rabbal. Lah, urang banyak kaji awak. Tengok atu. Alah, eh? Alah, alun. Santiang masih boleh lapor kalau ngaji, eh. Besok, sakali aja pun alah, eh. Nah, kalau lah, lah, lah. Lalu, Mak, ado khotbah bahasa Arab sekolah. Ah, salah, urang Piliang ado? Urang Suku Tanjuang ado? Ah, aku ya, ambo. Urang Caniago ado? Ah, kakak ambo saya. Urang Mandailing ado? Ah, kawan ayah ambo tu. Guci Piliang tu. Guci mah apak-apak ambo tu, apak ambo tu. Ah, jadi kito badunsanak. Nan indak basuku kan ado urang? Ako indak basuku kan? Ah, suku ado lah, tanyo ado tu, ka Palembang pai mangaji. Ah, di ma kampuang ado tu? Ah, suku. Ndak tahu awak suku awak dah. Ah, iyolah paja sakik aja. Suku, aja lah, tahu dia. Ayo, urang Minang tu kecil tu. Apa caro paja? Lah, kini kito cari kaji nan kaduo, balajar bagaimana mamatikan diri sabalun, atau kecewa. Iyo, katakan yang terusan, iyo, tantu dek awak nyo. Tadi sabalun basobok jo ambo, tagaso dek awak, awak nan tagak, awak nan rukuak, awak nan sujuik, awak nan sumbayang, awak se sadonyo. Lah babaliak di siko beko ndak awak lai doh, awak tagak ditagakkan Allah, awak iduik diiduikkan Allah, awak iduik tu apo Allah? Oi, kudarek dikudarekan Allah, awak bakudarek tu apo Allah? Kok sambiak disambiakkan Allah, awak basambiak tu apo Allah? Ah, kalau lah pandai awak model tu, sanapi jan lupo-lupoan. Ah, tu gak Bapak Ibu, pado hakikat. Kini generasi muda, adiak-adiak ambo, mako tawuran, mako bacakak, mako sakik ati, kan dek ndak bapaham tu. Kaji isi dado tu ndak ado. Kecek mandiang ko buya ambo dulu, kalau nyo ketek ka SD ndak pandai sumbayang, sumbayang mah, laki tuo, ndak baraja-raja nyo, samo je nyo sumbayang wakatu ketek dulu pakai lah. Sampai SD awak lah, pada sudah SD tu, nah. Sampai tuo dak pernah ngaji-ngaji awak dah. Dak raja-raja lagi tuo dah. Samo je sampai SD dulu tu. Samo je awak ni buat ijazah SMP, SD. Tu dak ado sekolah-sekolah dah, apo ijazah awak tu naiak ka SMP? Awak samo gadang. Awak samo tamat SD dah. Sudah masuk SMP, masuk SMA, kuliah. Ambo ndak, ambo tamat SD tu sekolah dah. Baik kalau ijazah ambo tu. Laki tuo ijazah tamat SD tu, bah. Ambo jadi SMP. Ah, takah tu lo, alah tu lo ibu awak. Awak tu saketek baraja, "Kabira walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin." Tamaik awak SD. Pandai awak sumbayang. Kironyo laki tuo. Lah umrah, lah ka haji, samacam. Ndak ado raja-raja doh. Maka sumbayang mereka sampai tua seperti bagaimana waktu kecil itu. Tu kecil buya ambo, ambo malah takana ambo. Ambo lakek-lakek langsuang di rumah sampai kini. Ha, di mana tu lah, ini bersyukur kita dapat pengurus masjid, ustaz di masjid, ada gagasan tahun baru. Ndak sakali satahun apa itu? Bulan depan. Ngaji lo dia. Kalau bisa, sakali saminggu yang bagus tu. Masalah dana donatur dicari. Awak kan kini payah, kalau diundang ustaz tu pala, kan diagiah piti je ko. Sajauah tu di payah mana? Untuak je payah lo, pala, dulu je. Awak lah dipikia. Ndak usah. Kalau itu masalah, kalau ndak ka jadi, awak dapek ilmu. Bah, masuak Baitur Rahmah 600 juta, kalau orang tu, ah. Lah maningga apak amban tu lah. Tingga ibu, ibu, ah, Bu Haji. Bu J. Tu tingga lai. Tu Pak siapa tu ada di wali kota. 600, dokter spesialis lah 700, 400 masuak. Dokter gigi 500. Agak mangaji berapa ribu kalau. Limo kotak, limo kali karuak saku. Karuak partamo Soekarno Hatta, masuak alam ni. Karuak kaduo, biru, masuak lai. Karuak nan katigo, nampak urang mandagang ladiang. Urang mandagang ladiang tu ado ladiang. Ayo, apa naikan sego? Astagfirullah, Rabbul baraya, astagfirullah minal khataya. Jan pikir-pikir, kalau urang ustaz awak jauah-jauah, jan dipikir pitih tu. Bia Tuhan je mamikir rasaki ustaz tu. Kalau ndak picayo, beko buliah diuji kan samo manusia urang. Beko ka pulang ambo, ambo kasi engkau, weh. Ayo, tapi sudah ko jan diundang-undang je, weh. Iyo, 2 jam satangah awak mamoto ka mai, ah, tu bakasi je. Sudah terlalu sangat. Ah, tu apo main ini, jadi jangan lupo. Nah, yo bana, cuma pikir je lah, yo dah. Kalau so pesantren, yo sampai di rumah. Kalau di luar, spesial je dah. Sudah begitu, yo. Ah, lah, jadi, kini putuih kaji baik-baik, putuih ilmu barasakah. Awak lah baharto, awak lah bapangkek, lah punyo anak, lah punyo istri. Baa mangko paniang awak waktu istri awak mati, anak awak mati, oto awak ilang? Baa tu, Ngku? Mako takah tu pangana awak, sabab awak alun bamasuakan kaji ka dalam ati awak. Kalau awak ambo pareso kini kan lah barapo awak ni? Sagalo harato tu sia maagiah tu? Cubo tanyo ko, sia punyo sabananyo, awak punyo apo Allah? Ah, tu, ah, tu. Suami awak tu sia manjadian tu? Awak mambuek laki awak. Suami awak tu sia manjadian? Ah, sia punyo tu? Awak punyo tu apo Allah? Baa kok mati suami ko paniang awak? Kalau baru kemudian kadang-kadang aja jadi, "Wah, apa dia cari cik lain ko?" Apa dia cari lain, eh? Apa dia orang tu, banyak nanti di Facebook gua. Ah, baca deh. Putuih kaji baik-baik, putuih ilmu merasakan. Awak manyabuik mulianyo, Pak. Samo jo oto lah. Oto tu cik awak lagi urang. Padahal punyo pemerintah, sanaman nomor bara. Kalau awak punyo nomor di akhir, bisi nomor oto atau bayia ka satahun. 11 juta satahun bayia, Pak. 20 juta aja, Pak. Awak punyo. Tak ado awak punyo. Seluruh data Indonesia pemerintah punyo, Pak. Aia, angin, ikan, dan semuanya punyo awak, setiap ada rumah, awak bayia lah. Awak punyo rumah bayia lo pajak tu. Siang-siang, ya. Iyo. Kau pikir-pikir lo. Masa, ah, kini baa ko. Kini ndak ka pemerintah, ndak ka Allah. Kok pemerintah, skom Sumatera Barat je, Pak. Skom Padang je, Pak. Tapi kalau ka Allah, skom dunia. Jolah, dia contoh lo ko, putuih kaji, ibarat awak di urang Minang, capek bana jo ibarat. Si Joko mambali kudo. Ni tahu awak tu? Sia tu? Ndak Jokowi. Itulah urang Piaman, urang Padang ko ndak. Urang Padang ko alun bakilek alah bakalam. Tak takaja seluruh dunia pak nan punyo ilmu tu urang Minang ado gitu anu. Urang Minang ko cubolah, kalau taimpik, ndak tu ah. Taimpik di ateh. Au urang. Kok takuruang? Bisa-bisa, amo kasuik engko, kacek Datuak Parpatiah nan sabatang Yusuf Maksudnya, lah tuo ni ko lah 85 umua, eh. Tingga di Sungai Batang, lah pulang kampuang ni dah. Sukunyo Caniago. Ambo kasuik e takuruang nan dak di ateh, di lua. Lu tahu e leh, gadih-gadih ambo tu e doh, gantuang e mana e doh. Ambo je tahu ambo dak lah mangecek jo baliau tu nyo. Ambo kasuik e takuruang nan dak di ateh. Taimpik nan dak di ateh, takuruang nan dak. Mukasuik e kecek baliau. Kato-kato Minangkabau tu kato-kato hebat, penuh makna dan rahasia. Kalau takuruang awak, bausaholah sakuat tanago baa supayo tibo di, ah, tu mukasuik. Kalau taimpik awak, bausaholah supayo awak bisa tibo di ateh. Bausahoan, baakacaroe, bapikie, paras utak anda. Oh, baru mangango baliau. Cek lai. Jambetan biaso lapuak. Janji biaso mungkir. Di urang kini kan diubah ndak? Jambetan binaso lapuak. Salah. Yo, nan sabana namonyo tadi, jambetan ko titisannyo, titisan jambetan ko. Titian biaso lah. Artie adolah, kalau ka maniti titisan, hati-hati. Titisan ko acok biaso lah, hati-hati maniti. Itu mukasuik sabana e. Ado urang kini ndak, ha, janji biaso mungkir. Ha, biasonyo lah, ado undang-undang mah. Ha, undang-undang e, ado santu lah, apo janji biaso mungkir, biaso tu nyo. Ha, cubolah manggaleh jo urang Cino sakali tu je diagiah galehnyo. Bajanji lah jo Cino. Cino tu bantuak nan buruak tu. Yalah, mato tayo, mato taindak bajalan. Pajik-pajik aja batua. Ah, santiang lo tak tu. Tuntuilah ilmu walaupun ka negeri Cina. Maka cek Rasulullah, kalau Cina ini tu disiplin tinggi, kalau benar dia percaya, ada mana dia gitu. Tapi kalau nak menyeleweng dia, disekal so. Sia mali kudo ni tu? Ah, tu. Ko keputusan tadi, Bapak. Si Joko mambali kudo. Kana-kana yo. Sia punyo kudo tu? Si Joko. Sudah tu dibalian sipatu, sipatu a tu. Sudah tu dibuekan kandang, kandang a tu. Sudah tu diagiah tali, tali a tu. Tali kudo. Ulang baliak, nan mambali kudo sia? Si Joko. Nan mambali sipatu sia? Nan mambuek kandang sia? Nan maagiah tali sia? Ulang baliak, nan mampunyo kandang sia? Kudo. Nan mambuek kandang sia? Nan mampunyo kandang? Ko satele tu lawan. Nan mambali jo nan mambuek si Joko. Apo ko nan mampunyo kudo? Di ma awak tasapo tu? Mangko batuka di jalan je kaji, sajalan tu je dari alif bajalan. Nan mambali kudo, Joko. Nan mambuek kandang, Joko. Nan mambali tali, Joko. Nan mambali sipatu, Joko. Kan jaleh tu, ah. Ah, sia mampunyo kandang? Yo, mampunyo sipatu? Yo, mampunyo tali, tali apo? Kandang, kandang apo? Manyabuik awak itu. Nan sabana e, sedangkan kudo e je si Joko punyo. Sagalo nan lakek di kudo tu, si Joko punyo sado alah itu. Picayo indak? Cubolah caliak. Mati kudo, kandang tadi dibaok e? Mati kudo, tali dibaok e? Sepatu e dibaok e? Tapi kan basabuik kandang, kandang ku. Cubo sabuik kandang sia ko, kandang si Jo. Tele wajib lah. Nah, kini cubo lah kau agiah awak. Nan manjadian awak sia? Allah. Allah. Maagiah razaki sia? Allah. Allah. Maagiah basuami sia? Allah. Suami sia? Allah. Cubo sabuik suami Allah, udah tele wak. Paham dunsanak? Ah, mukasuik ambo, kek amak, apak dunsanak ambo siko, sabuiklah sawah awak, sabuiklah harato awak, sabuiklah anak dan suami awak, sabuiklah istri cantik awak, sabuiklah pangkek jabatan awak. Dikecek di ati awak, lahu ma fis samawati wa fil ardi, lahu milik, lam bagi milik, milik Allah, sagalo nan ado di langik, milik Allah, sagalo nan ado di bumi. Kalau di langik, di bumi, Allah punyo, ado juo punyo awak? Ndak ado punyo dah. Punyo udah liak doh. Dah itu. Siapa terkenal? Dah, dah, dah pulang dah. Pulang dah balik-balik, balik. Nanti boleh punyo lagi. Oh, punyo lo, punyo lo. Astagfirullah, maaf sanak. Terlampau asik mangaji, kadang-kadang agak kurang mungkin. Ah, lah putuih kaji tu, Pak. Tu lah putuih kaji, pai barang putuih ari rumah nasakah, kiro urang itu tu, Pak. Ah, di barang si Jaka mambali kudo. Sabuiklah sapatu kudo, sabuiklah kandang kudo, sabuiklah tali kudo, sabuiklah kacoto kudo. Pi kecek ati wak, sagalo nan ado di kudo, jo kudo-kudo itu punyo si Joko. Sabuiklah sawah awak, sabuiklah ladang awak, sabuiklah anak awak, sabuiklah pangkek jabatan, sabuiklah oto awak, lai. Pi kecek ati wak, milik la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana gaji kito sadang terbangkalai. Kok baumua kito samo panjang, Lain kutiko kito ulang pulo. Bukan lamo-lamo, lamo, Pak. Cuma mamaraso lo. Kalau lah di ateh jam 9, lah jam 10, apo hari tu? Bisuak akibatnyo banyak di awak lai. Ah, latihanlah, sagalo macam lah. Bisuak ngaji siko, satangah 8, jam 9 lah sudah bisuak kan. Tadi ambo dek lambek tibo. Mudah-mudahan saketek panyampaian untuak tahun depan kito labiah banyak ibadah lagi. Nan indak sumbayang jadi sumbayang, nan indak puaso sunnah jadi puaso sunnah, nan indak basadakah jadi basadakah, nan indak bakasapoan jadi bakasapoan. Ayo, amin ya rabbal alamin. Itulah yang bisa ambo sampaikan 1 jam saja. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Kito salamaik di dunia, kito salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ambo ka naiak di sanak, tasingguang turun apak di mano, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo minta maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.